barod i hwylio, mae'r llwyth yn barod. Ni? Mordaith dda i chi, a brysiwch adre'n ôl. Diolch yn fawr. Captan! Captan Richard! Oes am golwg o'r cwc? O fedra i ddim hwylio heb gwc na draf. Fedra i mynd heb gwc i Bwllheli. Heb sôn am fynd ar draws yr Atlantig. Mae'r llipryn gweb uwd na o ben morfa heb droi fyny. Fe yw hogyn teiliwr o beth bynnag. Be wyt ti'n neud y fan hyn mor brysur? Be di d'enw di, boi? Sean Wyn, sir. Lle ti'n mynd? Chwilio am long, sir. Tybad. Tybad. Fedri di ddeud y badar? Pader? Ein tad a ballu sdi? O medra, sir. Reit. Be sy ar ôl ar y ddaear hefyd? Dyrwn ni heddiw ein bara beunyddiol. Ia, a cofia di hynny. Rhaid ti ganghofio hynny os wyt ti'n dod yn gwc ar fy llong i, ti'n dallt? Gofala di am y bara beunyddiol, neu mi fydd y ffon malac am ar dy gefn di'r holl ffordd i'r Caribi. Byddys di byth pa bryd y daw dy badar di'n handi i ti. Rwan, sut yma? Dwi eisiau i ti rhoi cyfran o dy gyflog bob dydd yn bocs y British Missionary, ti'n dallt? Er mwyn mynd â Beibla draw draw i China ac i blant bach melynion Japan. Right? Right. Gyda hwnna fo chdi ac i'r llong. Diolch, sir. Sbia no ba! Mae dragon ei hun yn dod efo ni tro yma. Bo fi bolw ni, so ni'n gorfod mynd i gwlad y dŵr efo hi, mae Siôn. Ifan Pritchard, ydy fy mhortmanteau wedi cyrraedd os gwelwch yn dda? Yn y cabin, Manwylyd. Da iawn. A'r bocsetiau? A, rothoch chi mono fo yn yr hall, Constance. Anfonwch amdanaf o'r munud yma, Ifan Pritchard. Da chi ddim am ddangos i'r byd na mewn beudi cawsoch eich magu na gyda chi. Sgynna i ddim amser anghariad i, mae rhaid i mi ddal y llanw. Dal y llanw? Dal y llanw? Wel, os ydach chi am i ddal o, Ifan Pritchard, rhedwch ar ei ôl o. Bob! Twm! Picia nôl y bocs hetiau, nei di. Munud yma, captan, munud yma, captan. O, pryd? Tro nesa, Gwenny. Wir, tro nesa. Ond dyna ddedis di tro dwytha hefyd, Wil. Wel, ia, ond tro nesa, Gwenny, pan mae adra. Ia, ond pryd fydd hynny, Wil? Dwi'm yn gwybod na dw. Yli, tro nesa, pan mae adra, mi gei di ffrog o sidan las. A sana les. A sgidiau meddal. O, Iawn. Diolch, Wil. Fydd yna air hefyd, Wil? Fydd, Gwenny tyddyn madur. Fi gen i gylch o air i roi ar dy fys di, tro nesaf fyddai adra. O, diolch ti, Wil. Mwyn ti, Gwen. Mi na i. Fydda i yma dy ddisgwyl ni pan ddei di adra. Tyd yn dy flaen a Winky Will fia. Anghofia godi'r bais na. Isio codi'r hwyl yn fama, come on. Rysia'r cyw malu ffwt fydd hon ar dy grwpar di'r holl ffordd i'r Caribî, ti'n dallt? Yes, mawr. Reit, beth ni di adael ar ôl rwan? Y bocs hitia. Bocs hitia? Wrth i fod ar ei ffordd. Ac eithrio hynny. Welsoch chi Sionyn yn rhywle? Mae ar goll ers meeting, cofiwch. Wel, mae o di mynd ar y glodwen. O, o dacw fo. O, mae o wedi denig i'r môr a di gadael i hogyn bach i wedi gadael i bennau, o bennau. O, fe di ddim gadael ffrind dy ffedog am byth. Hogyn di o'n mynd. Mi ddaw yn ôl yn ddyn. A wedi prodi cythral o Germanas fawr dew o Hamburg. Rhannu chi ddau o chi gwirion. A finna di ar i mae'r siop i nôl trio. Ew, diolch i ti am dy draffa'r Bob. Dyma nhw, Constance, y bocs etia. Byddwch yn ofalus. Diolch i ti, Bob. Right, let go forward and let go aft. Farwel i dref Porthmadog, farwel i Nantlais mawr, farwel i Gastell Harlem, sydd bron a dod i lawr. Trafeiliais y byd ei led a hyd a thrwodd a thros y môr. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Cyn delwydd i Gymru nôl, fy ffrind, cyn delwydd i Gymru nôl. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Farwel i Ynys Cymran, farwel i Garreg Wen, farwel i Gastell Cricieth a ffolyn ar ei ben. Trafeiliais y byd ei led a'i hyd a thrwodd a thros y môr. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Cyn delwydd i Gymru nôl, fy ffrind, cyn delwydd i Gymru nôl. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Farwel i grwyn Penychain, farwel i Ystudwal Rhodes, farwel i dref Pwllheli, lle gwariais awen gros. Trafeiliais y byd ei led a'i hyd a thrwodd a thros yr o'r. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Cyn delwydd i Gymru nôl, fy ffrind, cyn delwydd i Gymru nôl. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Farwel i Ynys Enlli, farwel i Borth Llaen, farwel i Ynys Seiriol, a sianel lawr o blaen. Trafeiliais y byd ei led a'i hyd a thrwodd a thros y môr. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Cyn delwydd i Gymru nôl, fy ffrind, cyn delwydd i Gymru nôl. Bu glaswellt ar fy llwybrau i, cyn delwydd i Gymru nôl. Awn i'r Almaen gyda llechi, llechi hardd o graig Ffestiniog. Dros y môr, dros y môr, brwyo naw i weld y gwledydd. Dros y môr, dros y môr, a ni'n teulu gyda ni. Dyna ni, Hamburg. Dyma ni, Constance. Dyna ni, diolch yn fawr. Dyna ni. Gafwch yn y llaw i. Ac o'n i fi thalu ffron. Mi wna fy ngorau. Yna, hogia. Wedi go arian i chi wario. A peidiwch ag anghofio cyfraniad at box y British Missionary, ynde? Byddwch ddiolchgar. British Missionary. Cofio am y box y British Missionary, ynde? British Missionary. Byddwch anghofio box y British Missionary, William. Da Christianity i'r canibaliaid, ynde? British Missionary. Ac Ifan Pritchard. Ie. Dwi'n meddwl bysa chi'n well i chi hatgoffa nhw i beidio dod yn ôl yn drunk. Ia, da chi'n hollol iawn, Constance. A William, ti'n diofal mawr o'r bachgen yma, ti'n dall? Dwi'n isio hwn yn mynd ar gyfeilion fel ambell un y gallwn ni enwi, de, William? Ia. O, sdim gwrs yma fel hogia plant, boys bach, sut ydach chi? Sut wyt ti? Ew, Wil Wink allan. Shwmae, dwyt ti? Iawn, diolch ti. Ei, mae 'na ddigon o genod clyfar yn fama i chwi. Clyfar? Clyfar, ydych ti? Pen llun dewas i. O! Ia, ia. Ac o gryd pwy ddynach i'r peth bach del yma? Ceinwen y got ydi fam o. Ceinwen? Ia. Yw, Ceinwen. Ei, o'n i'n nabod y fam yn iawn yma, si. A faint gymsoch chi ddwad o part trauma, ia. Rhyw dair wythnos, gwynt cryf South West i fyny'r sianel. Ifan Pritchard yn cerdded y tonnau yma ddechrau. Ia. Rhyw hogia, mae parêd ar gychwyn. Dowch, awn ni allan. Herzlich willkommen in Hamburg. Croeso i ddinas Hamburg. Lle chi da o Gymru. Ia, ia. Dyma anrhegion i chwi o'r Almaen. Stein i chwi gapten. O, diolch yn fawr. A llestri Frau Pritchard. O, danke, diolch yn fawr. Hyfryd, hyfryd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr am y croeso, a diolch hefyd am yr anrhegion. Da ni'n ymfalchïo yn y cysylltiad sydd yna rhwng Hamburg a Porthmadog. A dyma i chi anrheg fach o Gymru. O, danke, danke. Ymlaen y BFS. Thank you. Sionyn bach, tria di hwn wasi. Stwff gwra, llei di, i roi ble o'r dy jesting wasi. Ych a fi, o hwn chwerw fel gwenwyn. Gwenwyn wir? Cwrw gwra gei di? Well gen i lemonade, Robin ginger beer. Ja. Guten Bier, ja, ja. Ja. Gut. Ja. Ja, ja. Ja. Mi Gretel, Gretel, ja. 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 Mi Hansel. Ja. Oh, Hansel und Gretel, ja. Ja, ja. Cysgu'n y goedwig fel ein... Sklaffen, sklaffen. Wel, ia, ia, ti'n sglaffan y hogan yna. Ww, Hansel, comen, mi Hansel, comen, comen. I'r goedwig ni, hogia bach! This is John marry Paul. Oh, nein, Hansel, nein. Yeah. No marry Paul, marry you, Hansel. Ja, ja, ja. Next time, cariad. Nein, Hansel, you promise, you promise. No, no. Ja. Next time, cariad. Nein, Hansel, you promise, you promise. No, no, no. No. Father, father, Hansel, I promise. Hansel, oh, ich bin Hansel. Hansel, Hansel. Let go further, let go off! fel Captain Pritchard? O, ydi, ydi, nghariad i, ydi, yn ddiogel iawn. Pam da chi'n gofyn? Wel, mae gen i eisiau mynd i'r lan. Mynd i'r lan? Yng nghariad i, Cadiz ydi fan hyn. Dydy Cadiz ddim yn lle diogel iawn i ferched. Ifan Pritchard, ydach chi wedi anghofio mae yn yr union fan yma yn Cadiz nath Sir Francis Drake ddeifio bardd Brenin Sbaen? Wel, yng nghariad i, dydw i ddim cystal hanesydd â chi. Delio efo materion y môr heddiw fydda i, nid efo materion hanesyddol. Wel, mi rydw i yn gwybod llawer o hanes, a dwi'n gwybod am hanes Cadiz. A phryn bynnag, rydw i wedi cael het newydd, a stôl newydd, a mae gen i eisiau gwisgo nhw heddiw yn Sbaen yn Cadiz. Pam da chi'n meddwl bod gynna i gyn lleiad o arian i roid i'r bechgyn yma yng nghariad i, he? Ia, ia. Wel, fel hyn ma chi'n te, dwi'm yn gwybod y byddach chi lle ydach chi heddiw yn gapten y Blodwen, oni bai am fy nheulu i, Ifan Pritchard. Ia, wel, sy'm isio sôn am bethau fel yr rŵan, nag oes? Na, sy'm isio sôn am y nillad newydd i chwaith. Da chi'n bendant am mynd i'r lan felly, nghariad i? Yn bendant. Does gen i ddim lle. Os felly, mae rhaid i mi ufuddhau. Gofal rwan ar y gangplank bach. Un peth ydi cael arian, peth arall ydi gwybod sut i wario fo, ynde, William? Hmm? Lle wyt ti'n mynd, bychan? I'r lan, sir. I'r lan? O! A ti'n meddwl y gei di fynd i'r lan ar ôl gwneud be nes di? Deud wrtha i be nes di. Gwneud pwdin reis meddal, sir. Ia, gwneud y pwdin reis meddal. A deud rhywbeth arall wrtha i rwan, be sy'n digwydd, ti'n meddwl, i bwdin reis meddal ar y môr? Mae o'n llifo dros y bwrdd, yndi? Mae'r llwy i fedru sefyll i fyny ar ei phen ei hun ond pwdin reis ar y môr, yndi? Yndi? Yn ôl. Ar o bres yn y box British Missionary. Senora! Senora! Dewch, senora. I dwi wedi cael darllen eich ffortiwn. Dewch, madam. O, rwy gweld arian. Mawr ar ei ffordd i chi. O. O, mae yna gymylau. Dwi'm yn gweld yn iawn. Croeswch fy llaw ac arian. O, dwi'n gweld dyn tal, gwallt tywyll. Wel, nid Ifan Pritchard mo hwnnw, beth bynnag. Ond, dudwch fwy. O, mae'r cymylau'n crynhoi. Mae o'n mynd o'r golwg. Dwi'm yn gweld yn iawn. Croeswch fy llaw ag arian. O, daw pethau'n gliriach o lawer rwan. Sut lygaid sydd ganddo? O, peryglus. Fydda i yn hoffi dyn efo chydig o gôn efo. O, ia, ia, ia. Brysiwch, brysiwch, cyn iddo fo fynd o'r golwg eto. Croeswch gyda llaw ac arian. O, mae ganddo gleddyf. O, mae golwg. Peryglus arno. Dwi'n gweld gwaed. O, bob. O, byddwch yn ofalus, byddwch yn ofalus. O, Ali Baba, dwi'n meddwl bod chi wedi gweld hen digon wir. O, bord, come on! Bye. crio yn groch. Naniana, naniana. Heddiw, Wilma, heddiw. Na, deud fory, ond mod i'n ei charu bot yma. Padre es matador. Dim padre mi. Brito capel salam bydd yn rodi fi. Naci, Wilma, naci, naci, naci. Deud ma hi na matador ydi party. Basta, basta, Maria! Por Dios! Muerte el hombre. Muerte al Casanova. O, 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 o. Dyna ddigon. Wil i'r Blodwen. Beth ar rhaid i wneud, wan? Beth ti'n wneud? Dim byd, na ti'n wneud bob tro. Dim byd, dim byd. Nes i ddeifio barf hwnna'n do. Mynd am ddyfroedd dyfnion, dydwch. Ond dan wir, mae'n gwynt ma'n codi, tydi? Di wir. Gwynt. Bach o fwy. Rhywbeth at y brest, rhywbeth at y brest. So, well mi gael rhywbeth at y brest. A mae'n oeri yn ofnadwy. Di wir, di wir. Ti'n gynnar. Mae'n eich chwipio i fyny. Di, di. Da ni'n mynd i'w canol i. O. Gaflwch yn dyn. Mi wneud yn siŵr bod yn hitio. Byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus iawn. Fe gadw'n hetia'n ddiogel. Cadwch eich hetia'n ddiogel. A chod wisgoedd. Y gofn i ni fynd. A box y British Missionary. A box y British Missionary. A phopeth y gofn i fynd i'r... yn ddrwg yna ni. Da ni'n ei chanol i! Daw, hogia! All hands on deck now! All hands! All hands on deck! All hands on deck! Oedd heibio chdi bom! O! O! Bysbryd! O! Wedi dweud na! O! Oedd o'n lawn eto! Tro amdani! O! Tro yma! O! Ti'n methu tro! O! O! O, diolch. O! O! Iawn iawn? O, diolch i Dduw bod o'n saff. Dewch ni gael gair o weddi, deulu bach. Diolch i ti, ein tad, am ofal mawr droson ni ar y moroedd mawr geirwon yma. Cadw ni eto, yn un teulu efo'n gilydd, yn ddiogel, nes down ni'n ôl i'r porthladd da ni'n garu gymaint. Amen. Amen. Tir, gyntaf! Tir! Dwi'n meddwl ag Africa di hwnna! Wyt lle da chi wedi llwyddo i fynd â ni, Captain Pritchard? Ah, Casablanca di fan hyn, Constance. Ah, gewn ni drwsio'r hen blodwen yn Casablanca. Casablanca. O, Casablanca. Meddwl ai am Mayfield hefo fi i Casablanca. Dwi angen o'n siŵr. Dyna ffôn gwerthu pethau. Agian, a beth sgennyn nhw? Orenau, orenau, dewch i brynu orenau neis heddiw. Dewch i brynu orenau neis heddiw. Wel, iawn. Vitamin C, at y fresh, nonsense. Copper, ti di brynu brasys, copper. O, o, dyma chi hefyd. O, dyma ni hwnna. Ia, hwnna. Ni setlo'r fargen eto fo chi. Ardderchog. Sadalau, sadalau. Gyda daio, gyda Morocco. Pedair Morocco, pedair Cordoba, Goran, Sbaen. Waw, ardderchog. Fi slippers i Constance. Da iawn. Ew, rhagorol. Carpeti, carpeti. Carpeti mowr, carpeti bach. Cheap i chi heddiw. Cheap i chi heddiw. Cheap i chi heddiw. Diolch fawr. Gadw'r oerni i ffwrdd. Fydd rhaid i gael mwy o bres, Capten. Ie, mae'n cheap. Morocco, ar werth heddiw, dewch i'r sel, dewch i brynu. Genod dwys y Morocco, ar werth heddiw, dewch i'r den? Ti'n meddwl? Ti'n meddwl? O, wel. Efallai gawn ni. Ond ni weld. Be sy ar gael yma? O, da chi wedi cuddiad o. Ie, dim ond y fi sy'n gwybod lle mae o. Ond ni, hogia. Na ni. Ia, British Missionaries hefyd. Ia, bob tro mae'n rhaid cofio am bobl sydd yn dlotach na ni. Arian i British Missionary. I fynd â Beibl i blant bach. Ia. Arian i British Missionary, cofia di rwan, William. Christiani ti. Arian i achub Infidels Casablanca. Ia? Be di infidel? Infidel? Infidel ydy dyn sy'n byw efo mwy nag un wraig. Oes a un ddath Mrs Pritchard yn ddigon i mi. Hei, gwan. Dwi'n meddwl, Captain Pritchard, sa well i chi fynd â Siôn Wyn hefo chi heddiw. Tydi Casablanca yma ddim yn le i hogyn o'i oed o. Ia. Ia. Ond syr, sa well gen i fynd efo hwpia. Bysa, dwi'n siŵr. Ond oedd efo mi gei di mewn i chwilio am rigin newydd yr hen blodwedd. Rwan, sut yn ymlaen? Rigin newydd. Rwan, ti'n bod yn gwneud hyd felly? Dwyfon hanes genon Morocco, dyma'r ei gorau, wel nhw genno. Rhaid i'r Dyna mi gael amser cythryblus. O! Ar ni ddenig efo'n bywydau yma, hogia bach. Do. A medru cael y missionary box yn ôl mewn pryd, Captain Pritchard. Ia, mewn pryd. A pwy achosodd y draffath eto? Ia. Ia. Na cwilydd i ti, Wil. Ah, gian fawr. O'n i'n gwybod bod yna drwbl mynd i fod. A ni'n gychwyn o part. Ah. A dwi'n anfri ar y blodwen, Captain Pritchard. Ia. Anfri ar y blodwen, anfri ar y criw, anfri ar yn nheulu i, anfri ar Port ac anfri ar Gymru. Wyt ti'n ambassador, wyddost ti, William? Ti'n gwybod beth di ambassador? Dwi'n siŵr bod ti'n gwybod beth di infidel erbyn hyn. Heb sbio yn y dictionary. O. Sir. Ha? Mae'n efo fel ddion ar y lan. Ah! Blacks, gwyddion ydyn nhw. Ia. Nabod nhw'n iawn. Hen deulu Barti Ddu a Harry Morgan ydyn nhw. Lle wyt ti'n mynd efo'r bocs na? Mynd i'w roi o'r blant bach duon, sir. Nid i'r plant bach duon mae o, i'r missionaries mae o, i'r missionaries. Ti dal o'n ôl. Nad o na. Gian fawr. Right. Mae'r croeso yma bob amser i Gymru yn ein hynys ni. Teulu Harry Morgan, Thomas Prys a Barti Ddu. Ie, croeso cynnes i chwi, un a coll. Gadewch i mi gyflwyno fy hun i chwi. Harry Morgan, brodor o Sir Fynwy, sydd bellach wedi hen gartrefu yma yn Barbados. Dwed ychydig o hanes danturiaethau wrth i'w Harry. Wel, o'r goret a ffrindiau, mi ddwedai hanes fy ngorchest mwyaf, honno nerbyn y Sbeinwyr wrth gwrs. Fel y gwyddoch pan gipiais Panama, a phan gefais fy urddo, yn farchog gan Frenin Siarl yr Ail. Ie, ie, clywch, clywch. Ond mae arna i ofn hen Harry, mae fi enillodd enwogydd fel y gwir borwydr yma môr Caribi. Ie, gyfeillion, Bartholomew Roberts, neu Barti Ddu, fel gelwir. Barti Ddu o gas newydd bach, y morwr tal a chwerthiniad iach. Ha ha ha! Efo fydd y lliw a'r llong a'r criw, Barti Ddu o gas newydd bach. Barti Ddu yn ei wasgod goch, a gerddai y bwrdd gan weiddi'n groch. Ahoy! Ahoy! Gyda'i wrn a'i gledd yn ddiog ei wedd, yn ei felyn gap gyda'i gliain goch. Dod y dafod Barti Ddu, a chwythau drigolion, cadwch eich camoliaeth i fy ngorchystion i. Thomas Prys, boneddigion a boneddigesau, milwr dewr wedi brwydro ffynnu ar faes y gad yn Fflandrys, yr Almaen, Ffrainc, Sbaen a'r Alban, ond rwy'n enwog hefyd fel bardd. Gwyddom yn iawn dy fod yn hanu o linach beirdd y Cymru, ac yn fab i Elis Prys Plas Iolyn Dinbych. Wyddoch chi, gyfeillion, mai fi oedd y cyntaf i smygu tybaco yng nghyhoeddus ar un o strydoedd Llundain. Ie, dwi'n gwirion i ti. Mae'r barbeciw ar fin dechrau. Ymunwch yn yr hwyl. Mi gael brofi drysorau'r byd newydd. A beth yw y trysorau hyn? Wel, siwgr, Space a ffriog, siwr iawn. A beth am rum? Rum, Captain? Rum, ew, ia. Am Richard. At y frest yng Nghanedi, at y frest. Dilynwch fi, sir, a chwch chi ddim ochio mi. Dyma'r merched i'ch cyfarch, madam. Mwynhewch eich hun yn y barbeciw! amser i ni ymadael â chi. Mi garwn ni ddiolch yn fawr iawn iawn i chi, bob un, am y croeso a diolch am yr anrhegion. Mae hefyd casgen fach ddel iawn yn dweud, Constance. Ia, wir. Ond dwi'n siŵr bydd y ffrwythau yn fendithiol, ond dwi ddim mor siŵr am y rum. Ia, at y brest, yng Nghaerdydd, at y brest. Na ni, Iawn. Diolch yn fawr iawn. Constance. Diolch. Mrs Richard? Mrs Vaughan. O, gollymwch o i ni gael hwylio. O, na, fe raid chi dalu amdano fo. Talu amdano fo? Talu? Mae o werth lot o bres. Lot o bres. Look here! In the name of the British Empire, I order you to release him! Tydi teulu Harry Morgan ddim yn clywed. Oh. Ddim yn clywed. Dim ond clywed sŵn pres yda ni. Oh, mae'n wredd. Be da ni'n mynd i wneud, Constance? Siôn Wyn, rheg i lawr i'r llong a dos i nôl box y British Missionary. Arian i achub yr infidel yma, di hwnna? Ia, ond fydda ni ddim ar y collad na. O, mawredd. Oh. Reit, gollawr rhywun yn cael mynd. Mi gael hwylio. Mae'n o bres ydi costio fi. Dalu'n hallt am hyn, Wil Wink, yn dweud rwan. Wedi mae'n diwaddu. Iawn, Constance? Yndw. O'n i. Dipyn tlotach, ond dwi'n iawn. Pawb ar y llong? Na, sa'n ni pawb yma. Let go forward and let go off. Mi fyddai'n falch o weld ni nesau at arfordir Cymru. Ia, sbiwch, sbiwch y tir, da chi'n nabod y tir yna? Weli di. Weli? Draw. Dwi welais di hwnna ddwytha. Ia. Mae'n edrych yn dda di, mae'n edrych yn wahanol. Yndi. Fatha sa 'na ryw ola arno fo. Ia. A goleuni'n dod ohono fo. A'r cynhesrwydd. A cynhesrwydd yn dod ohono fo. Hollol. Ew, sbia, da ni'n dod ati rwan. Ar wave of life. Sbia? Lle mae'r wave of life? Dwi wedi cyrraedd? Dwi at geg y bar cyn bo hir. Ah, god, dyna wedi cyrraedd. Mae'r blodw wedi cyrraedd. Mae'r wave of life yn dod â hi mewn. Dwch, mae'r blodw wedi dod. Da iawn, te. Sbiwch, boys. Da iawn. Sbiwch, bwys i fama. Sbiwch. Eich bod mi'n sound, ogia? Reit. Aye, aye, Captain. Oh. Reit, popeth gyn ti, Johnny. A chdi. Chi'n iawn, Constance? Ydw, Na dwi'n chi. iawn. Na i drefn. Iawn, Captain. Gwra ni, ogia. I'r lan, na chi. Mae'r hen gynna bach yn denig fel na, a finna eisiau trio i wneud y gacan. Wel, dyma chi, mam. Casgan fawr o griol. O, Jamaica. O, mi ti ddigon hir yn dod â fo i beth bynnag. O, Gwenny. O, dwi wedi colli chdi. O, Wil. O. Dda. O, beth sgyn ti fanna, Wil? O. Gad i mi weld. Sana pwy di'r rhein? O, o, anreg i Gwenny, siwr iawn. O, sana les. O, diolch i ti, Wil. Sgyn ti rhywbeth bach arall? Sgidia meddal. O, par o sgidia meddal. O, diolch, Wil. Fel nes i addo, ynddo, Gwenny? Ia. Sgyn ti rhywbeth bach arall? O. I'r hogan ddelian y byd. O, Wil! Ffrog o sidan las! O, diolch ti, Wil. Sgyn ti rhywbeth bach arall? Na, does? Gwenny. I'r hogan oran y byd. O! Modrwy aur! O, diolch, Wil. O, ti di bod mor ffyddlon i mi, Wil. Dros, Wil. O, Wil. Sut ydach chi, gyfaill? O, croeso i chi, Captan. Croeso mawr i chi nôl i Ben Cei. Diolch yn fawr. A lle ydach chi wedi bod i gyd, ydwch? O, wel, mi aethon ni i'r Almaen gyntaf efo llechi. Ac wedyn, mi wnaethon ni deithio i Sbaen a chael amser cythryblus iawn yn Cadiz. A fydd bron i mi foddi mewn coblyn y storm. Do wir. Do wir. A mi fydd rhaid i ni droi i mewn i Casablanca i drwsio'r hen Blodwen. Ac yna hwylio'r holl ffordd i'r Caribi i nôl llwyth o siwgwr. A dyma ni o'r diwedd adra ym Mhort. Ia. Wel, mae'n dda gweld chi. Croeso i chi, Captain Richard. Diolch yn fawr. Thank you. Cyn i ni gyd fynd o yma, diolch i chi am ddod yma. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau eich hunan heno. Diolch i bob un sydd wedi bod yma ar hyd yr wythnos. Diolch i bawb sydd wedi gweithio ers misoedd ynglyn â'r achlysur yma. Diolch yn fawr i bob un ohonyn nhw. Ond mae'n diolch ni i un yn arbennig, i Mavis.